Футболла выляссипе тӗнче чемпионачӗ вӗҫленчӗ пулин те вӑл яланлӑхах асра юлӗ. Раҫҫейре уява ҫӳллӗ шайра йӗркелерӗҫ. Ҫакна чикӗ леш енчи специалистсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Кунта, паллах, волонтерсен тӳпи те пысӑк. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫамрӑксемпе Чӑваш Ен правительствин ушкӑнӗ футболла вылярӗ. Чӑваш Енре футболла выляма пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах юратаҫҫӗ. Ҫакна тӗнче чемпионачӗ те ҫирӗплетрӗ. Пӗрисем ӑна сенкер экран умӗнче сӑнарӗҫ, теприсем тӗрлӗ хулана ҫитсе хӑйсен куҫӗпе пӑхрӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсем вара юлташӗсемпе е пӗлӗшӗсемпе футболла вылярӗҫ. Волонтерсем те ахаль ларман, ӑсталӑхне туптасах тӑнӑ. Чӑваш Ен правительствин командипе те савӑнсах вӑй виҫрӗҫ вӗсем. Пире хирӗҫ вылякан команда питӗ вӑйлӑ, питӗ урасемпе ӑста ӗҫлеме пӗлет. Мечӗк пӗрре те кансӗр выртмарӗ. Питӗ вӑйлӑ вӑйӑ пулчӗ. Тӗлпулу питӗ йӗркеллӗ пулса иртмелле. Мӗншӗн тесен ҫак волонтерсем вӗсем тӗнче чемпионатӗнче футболпа кайса килнӗскерсем, курнӑ, пӗрле ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич тӗл пулма килӗшрӗ. Малтанах тӗл пуласшӑнччӗ, ну, паллах, футбол пӗтмесӗр тӗл пулма аван та мар. Халь ӗнтӗ паян вӗсем хӑйсем, ачисен куҫӗсем ҫунаҫҫӗ, чӗрисем сикеҫҫӗ, сисӗнет. Кӑткӑс вӑйӑ 3-0 шутпа вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята хальхинче Чӑваш Ен Правительствин команди тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.